Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto o'r wythnos hon. Diolch I chi gyd am ymuno â ni. Fe fydd hon yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig I chi I baratoi darn o fara a gwydred o ddiod, ac fe gewch chi gyfle I wneud hynny nawr wrth I ni fwynhau yr emyn cynta. Croeso cynnes I chi gyd. Ar amser hwnnw dywedodd Iesu, yr wyf yn dyfaliannu di o dad ar glwydd nef a deiar, am I ti guddio'r pethau hyn rhag adoethion a'r deallusion, a'i datguddio I rai bychain. Ie o dad, oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd I mi bob peth gan fy nhad, nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad ond y mab a phwy bynnag am yr mab yn dewis I ddatguddio iddo. Dewch ata fi bawb sy'n blinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra I chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydw I fe gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau I yn hawdd ei dwyn, am baich chi yn ysgafn. Yr wyf wedi dweud y pethau hyn wrthych ar ddamhegion. Y mae amser yn dod pan na fyddaf yn siarad wrthych ar ddamhegion ddim mwy, ond yn llefaru wrthych yn gwbl eglur am y tad. Yn y dydd hwnnw, byddwch yn gofyn yn fy enw I. Nid wyf yn dweud wrthych y byddaf fi'n gweddïo ar y tad drosoch wi, oherwydd y mae'r tad ei hun yn eich caru chwi. Am I chwi fy ngharu I, a chredu fy mod I wedi dod oddi wrth Dduw.
Deithim oddi wrth y tad, ac yr wyf wedi dod i'r byd. Bellach, yr wyf yn gadael y byd eto, ac yn mynd at y tad. Meddai ei ddisgyblion ef. Dyma ti yn nawr yn siarad yn gwbl eglur. Nid ar ddameg rwyt yn llefaru mwyach. Y nawr fe wyddom dy fod yn gwybod pob peth, ac nad oes arnat angen i neb dy holi. Dyna pam yr ydym yn credu dy fod wedi dod oddi wrth Dduw. Atebodd Iesu hwy. A ydych yn credu y nawr? Edrychwch, y mae amser yn dod. Yn wir y mae wedi dod. Pan gewch eich gwasgaru bob un i'w le ei hun, am gadael i ar fy mhen fy hun. Ac eto, nid wyf ar fy mhen fy hun, oherwydd y mae'r tad gyda mi. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i chwi yno fi gael tangnefedd. Yn y byd fe gewch orthrymder, ond codwch eich calon, yr wyf fi wedi gorchfygu'r byd. Ein bod ni'n parhau i fod yng nghanol cyfnod clo, eto mae yna rhyw brysurdeb mawr yn perthyn i fywydau llawer o bobl o hyd. Gweithwyr allweddol, enghraifft, yn parhau i fentro mas i'w gweithle a diolch amdanyn nhw. Eraill wedi symud i desg o'r swyddfa neu o'r stafell ddosbarth i'w cartre. Nawr bod rhai ohono ni'n gyfarwydd â gweithio o adre, mae'r cyfnod clo wedi arwain at weld llawer mwy o bobl yn gweithio o adre, a hynny am y tro cynta yn hanes rai ohonyn nhw. Ond nid yn unig yw mam a dad yn gweithio o adre, ond mae'r plant yn cael eu haddysgu o adre hefyd, neu'r bobl ifanc yn dilyn i cyrsiau prifysgol o adre. A dyna i chi her yn dyfe. Pawb o dan yr un to, yn mynnu i ofod ei hun, neu gornel neu fwrdd ei hun, a'r Wi-Fi a'r ban llydan yn gweithio'n fwy caled na neb. Ond hyd yn oed i'r rhai sydd ddim yn dal swyddi eto, mae yna rhyw brysurdeb dawel mewn ffurf galwadau ffôn, cymwyn ysgarwch ac ewyllus da. Ydy, mae'n bywydau'n medru bod yn ddigon llawn, hyd yn oed yng nghanol cyfnod clo. Ac yn aml iawn, pan fo gyda ni bentwr o bethau sydd angen i gwneud, mae peryg bod pethau eraill yn cael eu hesgyluso
yn cael ei gwthio i'r ymylon, a mae hynny'n ein gadael ni dimlo'n euog ar adegau. Nid yw gofynion arferol bywyd yn diflannu pan fydd bywyd yn brysurach. Hynny yw, mae'r tŷ'n dal i fod angen i nynhau neu atgyweirio. Dyw'r pentwr dillad ddim yn smwddo'i hunain. Ein ceir yn dal i angen i trwsio, biliau i'w talu, e-bost i ymateb iddyn nhw, llyfrau i'w darllen, teuluoedd a ffrindiau i gadw mewn cyswllt â nhw, a chymdogion i estyn allan atynt. Yna daw'r newyddion dyddiol sydd yn gallu'n diflasu ni, neu'n cymysgu ni a'n drysu ni, a hyd yn oed ein gwahanu ni o ran barn. Ac fe ddaw'r hysbysebion wedyn i drio'n hargyhoeddi ni nad yw bywyd yn gyflawn ac fe allwn ni wella fe. Nawr, does dim un o'r pethau hynny'n ormod ar ei ben ei hun, ond gyda'i gilydd, drwy'r dydd a phob dydd, maen nhw'n gallu sugno'n hegni ni yn llwyr. A mae hyn yn medru bod yn wir am ein bywydau ysbrydol hefyd. Mae'r agwedd honno fywyd fod i'n bywhau ni ac nid ein llethu ni. Ond fe all hyd yn oed hwnnw droi yn faich i ni. I ni'n gallu teimlo'n euog oherwydd nad i ni wedi llwyddo i ffito'r wedd hon mewn un diwrnod. Mae fod i ddod â llawenydd i'n bywyd, ac nid yn gwneud ni dimlo'n euog. Ond fe ddawr yw ymdeimlad o euogrwydd, oherwydd nad i ni wedi cael amser i ddarllen y Beibl, neu nad i ni wedi cael amser i droi at Dduw mewn gweddi, neu hyd yn oed wedi ffindo hanner awr dawel i wrando ar yr oedfa. A phan byddwn ni'n troi at y gair, fydd ein meddwl ni o bryd i'w gilydd ym mhob man ambell i waith. Diffyg canolbwyntio. Be sydd eisiau gwneud nesaf? Ble sydd eisiau ni fod nesaf? Mae'r meddwl yn gweithio ac yn cynllunio drwy'r amser, ac mae'n anodd iawn iawn i ni ymdawelu ac ymlacio'n llwyr. Mae hyn wedyn yn ein harwen ni at flinder corfforol neu blinder meddyliol hefyd. Wel, mewn un ystyr, mi roedd Iesu yn disgwyl ni fod yn flinedig. Doedd e ddim yn disgwyl ni fod yn wahanol. Hynny yw, dyw Iesu ddim wedi addo bywyd diofid i neb ohono ni. Fe ddwedodd Iesu wrth i ddisgyblion rywdro, yn y byd fe gewch orthrymder. Smoch chi'n mynd i gael un hawdd, medde fe. Mae yna dreialon, mae yna broblemau, mae yna heriau mynd i ddod i'ch ran chi. Ma'ch bywyd chi yn mynd i fod yn llawn, ond, medde Iesu, codwch eich calon, oherwydd fe rwy fi wedi gorchfygu'r byd. Holl dreialon bywyd, yr holl heriau, mae Iesu'n ein sicrhau bod ein heddwch ni yn ddoef. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch, medde Pedr yn ei enerchiad ynte. A phwy all anghofio wahoddiad Iesu i ymdawelu yn ddoef. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r phwystrau chi. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf, oherwydd addyfwyn ydw ef, a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r phwystrau i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, am baich yn ysgafn. Pan fyddwn ni'n dod ar fwrdd yr arglwydd mewn ychydig o funudau, i ni'n dod i arafu yndyn ni, i ni'n dod i oedi, i ni'n dod i gael ein gwasanaethu, yn hytrach na'n bod ni yn gwasanaethu, i ni'n dod i ymdawelu. Dydyn ni ddim yn dod at y wledd hon, dydyn ni ddim yn dod at y bwrdd, dydyn ni ddim yn dod at y bar ar gwyn, fel petai ni'n gyrru drwy drive-through McDonald's, ac ar frys i fita, cyn i ni symud at y gorchwil nesaf sydd ar restr golchwilion ein dydd. Dim o gwbl. I ni'n dod yma i arafu. I ni'n dod gan ymdawelu. Mae swper yr arglwydd yn mynnu ein bod ni'n oedi, ac yn cymryd sylw o'r hyn sydd o'n blaen i'r bwrdd. I ni'n dod ac i ni'n canolbwyntio, i ni'n rhoi'n meddwl ar Iesu.
ac i ni'n cyfeirio'n meddyliau tuag at Galfaria, tuag at yr ing a'r boen, a'r gwawd, a'r bicell fain, a'r goron ddrain. I ni'n oedi, ac i ni'n sylweddoli o'r newydd gobeithio, pa mor ddrud iddo ef oedd cadw'r byd. Ac mae'r oedi hwnnw wrth i ni feddwl am Galfaria yn ein harwen ni i weld nid y pethau yr ydyn ni wedi cyflawni, neu'r pethau i ni heb eu cyflawni yn ystod yr wythnos aeth heibio, ond mae'r oedi yn ein harwen ni i weld rhywbeth draphwysicach na hynny. Mae'r oedi yn arwen ni i weld o'r newydd gariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist. Ac yn y cariad hwnnw gweld Iesu, a chlywed o'r newydd gwahoddiad Iesu, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Y mae gorffwystra yn Iesu drwy bob dyffryn tywyll, pob her a gofid yr ydyn ni yn ei wynebu o ddydd i ddydd. Ac mae'r bara a'r cwpan yn atgof o hynny. Os yw Duw drwy Iesu wedi trechu'r gelyn pennaf, y mae e'n fwy nac abl i'n cario ni heddi drwy ba brofiadau bynnag sydd yn ein hwynebu ni. Nid arwydd yw'r cyfundeb o'r hyn sydd angen i ni wneud, ond yn hytrach o'r hyn sydd wedi wneud droson ni. Nid arwydd yw'r cymyn o'n gallu ni i ddatrys ein problemau'n hunain, ond yn hytrach mae'n arwydd o allu Duw i'n cynnal ni drwy yr adegau hynny. Mae'r efengil yn ein rhyddhau i ni o gario beichiau'r byd ar ein hysgwyddau'n hunain, oherwydd bod Duw yn gofalu amdano ni, oherwydd i fod yn darparu ar ein cyfer ni, ac ar waith heddi er ein mwyn ni. Ymlonyddwn ynddo heddi, a bwriw yn ein beichi arno ef, ac nid ar ein hunain. Ymlonyddwch a gwybyddwch mai fi yw Duw. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ai di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus ai yn disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddrain.
sydd o dan y rôl ac wrth fyfario a dy waed fe gwymp bob delw dan fy Mae yna groeso i bawb sydd yn caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn. Gadewch i ni wrando ar eiriau sefydlu y swper hwn, a wy'n darllen o'r unfed bennod ar 10 o lythyr cynta Paul at yr eglwys yng Nghorinth. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Edrych arno ni nawr o Dduw wrth i ni blygu gyda frond i mewn gweddi. Ac arglwydd i ni'n gwerthfawrogi'n fawr y cyfle hwn o gael addoli gyda'n gilydd a chyfarfod gyda'n gilydd o amgylch dy fwrdd di. Ei bod ni ar wahân eto i ni gyda'n gilydd i ni'n un yn yr ysbryd, ac mae gwybod hynny'n gysur mawr i ni arglwydd. I ni'n diolch i ti am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. A'n dymuniad ni arglwydd yw dechrau'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di. I ni'n diolch i ti am dy bresenoldeb, pa le bynnag i ni, a pheth bynnag i ni'n neud, beth bynnag yw ein hamgylchiadau. Diolch i ti nad i ni byth tu allan i gylch dy gariad a'r gonsern di ohono ni. Gynawr o dad nefol wrth i ni edrych ar y bara a'r gwin hwn sydd o'n blaenau ni. I ni'n ymdywelu, i ni'n oedi, i ni'n ymddistewi, ac i ni'n cyfeirio'n meddyliau tuag at Galfaria. Ac wrth i ni wneud hynny arglwydd, i ni'n rhyfeddu o'r newydd pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. I ni'n diolch i ti am aberth Iesu droson ni. I ni'n diolch hefyd am ei atgyfodiad bydd i goliaethu sa'r fore'r trydydd dydd. Ac yn diolch bod Iesu'n fyw, ac yn bresennol yma heddi yn troi'r cwrdd hwn yn oedfa. Arglwydd helpa ni fod yn dystion da a ffyddlon iddo fe. Ac wrth i ni gymryd y bara hwn a'r gwin hwn sydd i'n ffydd ni yn arwyddio'n gweladwy o gorff Iesu a ddryllio drosom ar y groes, ac o waed Iesu rhedodd yn ei mwyn. Wrth i ni gymryd y bara'r gwin, wrth i ni ddal y bara'r gwin rhwng ein bysedd. Helpa ni nid yn unig i gofio ac i ddiolch am yr aberth a wnaed droson ni, ond helpa ni hefyd arglwydd i ymoroli o'r newydd, i waith dy fengil di ac i waith dy deyrnas di. Cofiwn am bawb arglwydd sydd yn wynebu orie'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Cofiwn am bawb sy'n cael ei effeithio hyd gan yr hyn Covid-19 yma. Cofiwn am bob unigolyn a phob teulu yma'n lleol ac ar hyd a lled y byd hefyd. Teina dadain dyner dros bob yr un ohono ni arglwydd pa le bynnag i ni, ac am wel a phob calon drallodus ath dangnefedd di. Gwrando'n gweddi felly o dad, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni weddio
gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd trwy ddweud, Ein Tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deler dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara. Gwedi diolch i Dduw amdano fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Cymerwch, bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, a fwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Y gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.